Paster Sanjeev Bhatia, bann etidian ki pou gagn zot sertifika zordi, tou bann frer, bann ser, bonzour dan Lesegner. Dan laparol de Die, Labib li dir nou dan 2 Pier 3:18, "Grandi dan lagras ek dan konesans nou Segner ek Sover Zezi Kris." Zordi, nou pe pran nou sertifika kouma enn prev ki letid biblik, li pa zis donn nou linformasion, me li enn formasion. Les mo explik zot kifer. Kan nou ti enrol dan Global University, School of Evangelism and Discipleship, nou ti krwar nou pou zis aprann lor Labib. Me sa lexperyans la ti al pli profon. Depi program Christian Life ziska program Christian Service, sakenn avek 18 liv, nou'nn konpran e nou'nn gagn konesans lor ki manier vinn enn kretien responsab, ki manier gagn bann zam pou Kris, ki manier enn legliz li fonksione, lor bann zouvriye de legliz. Nou'nn aprann lor linportans Labib ek teolozi, fondman de laverite, predikasion ek lansegnman, e ki manier lavi fami kretien bizin ete pou fer plezir sa Bondie la. Nou finn pran enn vwayaz kot nou finn aprann lor lapriyer ek ladorasion, partaz parol Bondie, counselling kot nou konsey bann dimoun, nou donn bann konsey dimoun, e osi, kouma dir, ki manier idantifie problem ki nou gagn dan lavi e rezoud sa bann problem la. Nou'nn aprann osi lor bann don spiritiel, rod enn partner an Kris ek lor maryaz. Sak liv finn vreman enn gran zouti ek enn gran led dan nou devlopman e krwasans spiritiel. Sa bann letid la pa zis akademik, kouma frer Ravi inn mansione, me li enn transformasion pou nou lavi. Nou'nn aprann depann lor Bondie selman, pa lor nou lintelizans, me tou zafer par led di Sintespri. Nou finn grandi an profander. Parey kouma nou tann predikasion, ena sa dan seki mo pou dir zot, Global University pa finn les nou res dan ti delo, me li'nn ed nou pou al dan delo profon, kot nou vinn pli pre ar Bondie. Nou lavi de priyer, de konsekrasion inn grandi, e plis nou ti pe etidie, plis nou trouv sa parol ki dan Zan sapit 15, verse 5, li ti vinn reel pou nou, kot li dir, "San mwa, zot pa pou kapav fer nanye." Nou finn dekouver ki levanzelizasion avek lapriyer, li donn so frwi. E pou et enn disip, nou bizin ena Lesintespri dan nou lavi. Gran Komision dan Matie, sapit 28, verse 19 a 20, li dir, "Al dan tou bann nasion, fer bann disip." Li pa zis enn verse lor enn paz, hein. Li pa zis enn verse lor enn paz, me li finn vinn enn lapel ki nou pa kapav ignore. Atraver sak liv ki nou finn aprann, nou etidie, Bondie ti pe ekip nou, pa pou enn title, pou enn tit, me pou travay lor terin. A direkter Paster Santaram Padou e frer Sanjeev, mersi pou donn nou lokazion pou etidie laparol Bondie. Zot finn ansegn nou pou fouy pli profon laparol de Die ek pou priye. Zot finn model sa parol ki trouv dan Actes des Apôtres, sapit 20, verse 24, pou ki mo kapav fini mo kours avek lazwa ek mision ki Segner Zezi finn donn mwa, pou rann temwagnaz Levanzil lagras Bondie. A bann etidian ki pe gagn sertifika zordi, Global University pa finn zis anvway nou pou etidie Labib, me li finn anvway Labib atraver nou dan sa lemond ki nou pe viv la. Alor zordi, nou pa pe dir letid biblik orevwar. Nou pe dir, "Seigneur, me voici, envoie-moi." Ki li dan enn laboutik, ouswa lor semin, dan nou travay, ninport ki kote, ki nou tou retrouv nou fidel pou kontigne dan bann kiksoz ki nou finn aprann, kouma dan 2 Timote, sapit 3, verse 14. Tou laglwar li pou Bondie, pou sak paz ki nou'nn etidie, sak laverite ki nou'nn aplike, e sak lavi ki'nn sanze, e inn koumanse par nou. Mo ankouraz seki pa pe etidie, fer letid biblik, zot pou grandi. Pou seki pe etidie, kontigne etidie. Nou ale dan delo profon. Mersi Zezi, mersi zot tou.